Kızım ne yapıyorsun orada sen? Ya. Sevdin mi? Oh, çok güzel. Damla mı? Ey gidi, manyağa bak. Annemin orada yakın bulaşık makinesinin içinde de. Kar bulaşıklar dizemeyi çıkaramayın. Ey Allah'ım ya Rabbim. Damla ne yapıyorsun? Damla Nur üsttekini yuva. Damla Nur üstteki çekmeceyi it. İt üstteki çekmeceyi it. Damla Nur.